Tapi ladak hamren along ni kumla itesasi pen bapen bangkulang atun anten kacimbrung nang kok alambang kelalo kedantang patumi hajong ala langkero along stami la karbiang long la pen Meghalaya border masuk interstate border along kesom along ia putaksi minje konto akhirnya ladak Obiwal timum alam ni hiji along kedantang ladak NTSP botat lang so LEC MLA Ruksing Perot lapen hill area development Minister Jogan Mohan along tum damsi labang so adim setambe long isom damlo lapen long isom pen alang tum mohor kaduga beta chenep lo kaduga beta teklong hor lo lapen alam tung pugang lo rongarat at mapan tabining pakiklong si adu ahoy nang cerai komji lapen kirkit along in si sompo lapen tangkap herining abelo pusi tukang stame patumia bangke Meghalaya pen cuma ngatung wang paksi haladak bangke pangkoet lo pusi tulo manenili metang haladak ketamong lelang stame sosial media cetai kan stame keklong lo lasi laso punak nili kipukang tungo bangke ladak karbiang long tim karbiang long atun kasi puge peace and development kasi cikulo lapen alam tum ason ladak keklem pondo peace and development really lapen public interaction program kasi cikulo te public interaction program bola halas so adin halas so along ri along kopi kosong nanti doma lasu kacing ki kain tarek je pansi alang tun kedang lu pulote haladak langkeroi tapat lapen lasu kado langsu border area long kendo akar biya tu mati sung bangke border itu selami border itu long lang tun kedang pen alang tun kaninja tun kan akam pakai plan kedang alang tun pulo adu ya hoi hip itu pen ang rai komji kusami ini ni anta alang tun halas so hal amor tindakan depen ini ni anta aw tun hip adu ya hoi pakai plan pambilan lasi ladak ni dikui bangke cuma tumapan chokchi pu koi hiji akam ta mane avik ni dikui bang atima haladak jong si isi thir hoi lapen council pen jong si aladak kelan cari ave pulote longle ke bangyok ta kache peji lake karbihan mata kumani orang pihem te kumani terang hem kumani lason kache pedu naposi labang akenan sok ke halada karbi lapen cuma ngatung kacar bovida dia panke a responsibility bang kera tim karbi yang long sibu lapen jadi minister Jogan Mohan panstame komdem lo atima alangli hill area akan si alangli minister aku bag lo hill area lo kilang kacari panstame stame pinyar ni antame labang so karbi yang long apa bangke thang akela hekbon long le thang kacari kontak hekbon long le lapen isi bangke tim karbiang long atun tim karbiang long ing tangkring boleh cipusita ke datang ke sumrong hanga ke hais HDD minister lo kala ke karbi lo sampai nona pong bang ke Jogan Mohan kalau te lagi juta cipunya lo karbi kurpong mong ke Mohan ko akur ya bi apa sih lapen alang ke tribes ta kali tulang apa sih ladak hill area development along minister kalau te ladak ke hill area department long adi minister kalau deh lada ke tribe satu nih kalau adi hill area long itu tribe sistem segitu bina apa sih lah bangke tim kerja long tentakan dulu kesini di situ lapen aku isi pucudang tunggu bangke mon alam ke cikolo ke halada lo tema las halada ketu arah atau makan nang itu pen ning keti pidam tek lo lapen halada tu makan akar i akena jateng pidam tek lo lapan halada cok kali negi kui bangke non moni de tu border kulo te Meghalaya alam sikamat hatha lapan hala Nagaland pen ahoy alam sikamat hatha setelah itu ma border bangke lagi interstate border de border kali inter district border abang ta lata ke celang kenang sot lang negi kui bangke atima inter district border to thekbon lo ho jai pen ahoy seta me non ahok pet adu ahoy apin lo lage katu ko beta chiniat lo sampai hak lo lapen napu golaghat akapre kapre ka district pen stami da sampai hak lo
Stamik antar district border alam bangke mane muni la tum mafan aning time tu pe lapen paklang ke lapen hala tum pen adui ahoy ke lang dam piniar niata thek damong lelang lasi Meghalaya pen ahoy ta lang nanji lapen pakke nanji lapen thir do nanji lapen inter district border da lata lang nanji lapen ladaka isi thir adui ahoy do nanji lapen ako border ta celang nangko celang wek nangko lapen border kalipin seta ako isi ni lagi pucukan tu pakai long leg kelang kacerai koma pakai border chot kali arlo tane ye nili isi ad jongthan men sipuko jong si nang diri along pai pakai aki miter lo ing pai pemelo haladak kaprek aki tisok pendang lo hanserong pendang lo ladak cetiki lo amat pai bang thirthi amat arlo pakai di bang bang lo haladak cetiki naki Atema laso bi pen laso chai non pen ke jogya pan pai ke kan pai ke stame non itun kar yang long ke thekon long mang ke border long ke mentune council tun tan ninje stame arlo ke do ke cheso lam mang ke dak longri arlo ke do ke cheso lam non tribals atum ladak ki malam mang ke patun mentune tan ninje lapot si neli ki puya mang ke border issue bang ta thirthi pendo nangi longri arlo ke do ke be ke cheto phanta len patai khanangi lapen laju makan direk nanti ladak longri aku pen direk nanti lap atema ladak pai ingkai mesen amat arlo bangke bicebeku baku pine ladak arlo kiti kapeng no hornu bang cebengu bang cok cededi apa sih longri chole cerai kom nanti kali arlo gitu la longri arlo gitu akhirnya kecil tu mafanta ladak pen longlia pata lapen tido ke khakya jako bangke ladak pen ingkai nai hello dili tu pen kit gitu